Assalamualaikum guys, jumpa lagi di vlog Yogi. Jadi di video kali ini kita akan membahas tentang benerin genteng ya guys, yang bocor. Jadi kemarin saya sempat main drone, saya lihat genteng, ada salah satu genteng yang retak ya. Nah ini sekarang kita mau tambal dan coba ganti gentengnya. Nah ini untuk nambalnya kita menggunakan serat fiber ya guys. Ini serat fibernya dipotong-potong dulu nih guys sama Mang Hendrik. Nanti baru diolesi dengan cat anti bocor. Untuk merek kita pakai Aquaproof guys. Ini bukan sponsor ya guys. Jadi di genteng-genteng yang apa ya, ini yang sebelah tembok itu kita lapisi dengan fiber, lalu di alasi nama Aquaproof itu terus sampai retak-retaknya hilang. Untuk genteng nanti kita ganti guys. Oke, ini coba kita lihat nih guys, kita lihat ke atas dulu ya, karena emang pada rembes ya guys ya. Nih Mang Hendrik lagi mempersiapkan alat-alatnya. Nih Aquaproofnya guys, kita pakai yang ukuran 1 kilo, kita pakai 3 jadi 3 kilo nih. Oke, udah siap semua perlengkapan, serat fiber, Aquaproof, kuas. Kalau Mang Hendrik akan naik ke atas guys. Saya pantau dari bawah aja ya guys ya. Emang siapa Mang?